Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonu ba wenge dimalalanga o kalata Filipi epasa ya boso mwemba mwa bana mo ndena di malanga mo esele biso dilonge ebweya na mudibwa na tingam te ondolo wengisan di titi. Na tingam te ondolo wengisan di titi. Dintu belam di kolo to bongo nasibi. To mudinde muto pane bebe na tete emome ne aja ipenya nasi mama imeye. E jandala maimeye dititi etumte nyangum eno penya ndendolao pe elanya omilema mababe na balakisane mo ate wemse biso omnyenge mwe yalango odina la Yesu Kristu. Amen. Filipi epasa boso mwemba mwa bana mo oten etila bena ebanja Kristo nde emba longe kwedi pe musen. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben biala bende biala Paolo apusele no eketenge ojose ndenge mao madube oponda kekiseni ndene eno otombise kekiselao lena atenge no owelisane onyola momene olalikakia bodino la bole ala Kristo kopsana wuma Kristo atotinomo nde ndikanye pe mo kekisedi ndene onyola babena bamabupemo nde bongo bomadame yano yete na yenene na aba ninka epoye ditemo kenyola so mawelende beneni ye nde nje amakusano ende mlemle mkapoka nje Kristo momene ya kusino ebanja ngiba mtaka mwa Yesu muwedi bola na babese bena bata batingame na mo toso jitalabu batobe jemea akwalisane so babo mona babona Kristo nde emolunge kwedi pe musen opola kwala na yete na awedi nde onyola Kristo asima bolo neto lambo o diwengisan otende abenno museng mwao mupeti muna tete muna yeye yen eyala emalondo nde biso owele kwala na Kristo nde e biso lunge na mulema mongo mwese wena owele okwala ni kae bawele te owambo amawase o epasi ewo Kristo pe oyene pasi menende kase anje wele te wa dube bawase o epasi ewo Kristo pe oyene pasi o menende wanda nje bawele te owa mpesa mamambo mese o epasi ewo Kristo pe oyene pasi o mendende osoka nje. Tetɛ mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓolɛ wá epólo. Owa na mbá á ɓolɛ bisɔ́ epólo, ó wɛlɛ ó púsɛlɛ kapɔ́ ka pawólo, ná Kristo ndé e bisɔ́ loŋgɛ. Amen. Tɛ́ŋgɛ́ náná ɓolɛ wá masóma, Yehova lóba lá loŋgɛ, ónyólá yéne yala wéná ó ɓola bisɔ́. Ye na e maɓélɛ ndé bisɔ́, ó wɛlɛ ɓáísɛ na bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ŋgalambo di wɔ́ ledi tí nánɔ́ dí wɛlɛ́ jémia ó ɓɔ́lɔnɛ, ónyólá edúɓá Yésu. Ya ó ɓôn búnyá ɓwá ndedí, jóŋgwanɛ ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ timbisɛlɛ pényá, dikakílá búlá ɓolɛ alá wá. Ya opɛ́pɛlɛ tóɓótóɓó mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓabówedi, ɓato ɓá ɓíɓóa, ɓɛsɛ ɓá njɛ na nyɔ́ŋgi ɓá tsáká pɛ́ ɓá esáɓɛ́lɛ, amsɔ́lɔ́kí, ndé na mbóa tɛ́ maɓélɛ wá. Ya ópɛ́pɛlɛ pɛ́tɛ́pɛtɛ mwembá mɔ́ŋgɔ, ee na elɔ́ŋgá bu e wɛlɛ ndé ɓɛ́ yên, ná ɓé meye ná jánda dí tití ná ɓá ɓɛ́ loŋgɛ, yɛ́tɛ́ ná owá ótítí. Pémsɛ wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó mataŋgá má búnyá tɛ́ má ɓá ɓá dúɓɛ́ owá ó dina lá tetɛ́ mú na na ndím sáŋgí ndé ná makwánɔ́ owá na ɓola lá wá masóma. Amen.